Уазӕгдон Ирыстоны куыстытӕ цӕуынц рӕвдз темпытӕй, аразджытӕ ахурынц систӕ, цар аразынц гипсокартонӕй, ӕвӕрынц керамикон плиткӕ, кӕнынц ӕндӕр мидӕггагон куыстытӕ. Завершается работа у нас по прокладке сетей противопожарного водопровода. Малярные работы у нас на стадии тоже завершения. Сейчас подготавливаем мы потолки и стены под покраску и поклейку обоев. Прокладку кабелей по электроосвещению все провели, сейчас их прозванивают и зашивают уже потолки. Кусджыты иу хай архайы лифты ифтонгад стымбыл кӕныныл уазӕгдон Ирыстон проектмӕ гӕсгӕ у егъау. Исты 44 номыры уыдоны хсӕн сӕрмагонд номыр сахъатджынтӕн. Ӕртыккӕгӕм уӕладзыгыл уыдзӕн президентон номыр ныридӕгӕн дзы фесты сӕрдӕн куыстытӕ. Арӕзтадон бригадӕ ныр та ӕвӕры плиткӕ къахбынӕтты. Дыккӕгӕм уӕладзыджы уыдзӕн конференцитӕ уадзӕн зал. Иу ныхасӕй уазӕгдон арӕзт цӕуы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. По проекту здесь предусмотрено это и у нас летняя терраса. Мы уже там уложили плитку, накрыли купол, стеклили. С новой недели приезжают мастера на установку. Также через неделю будет производиться поставка декоративных элементов фасада. Это у нас колонны, пилястры, карнизы. Затем мы начнем покраску фасада. Мидӕггагон куыстытӕн сӕ фылдӕр хай баконд ӕрцӕудзӕн ноябры мӕймӕ. Уый фӕстӕ кусджытӕ ӕрывналдзысты уазӕгдонӕн йӕ амфамблатӕ рӕсугъд кӕнынмӕ ӕмӕ йӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ эксплуатацимӕ ратдзысты азы кӕрон. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.